Sɩd bɩ zɩ émission a get bãmb sãn bɩ sɩ fãa ne woto wakato reegd pʋʋsmã reeg saban-doogã gill pʋʋsem wakat taame tõnd leb n paam yãmba y émission nongrã pʋga delle yaa kɩɩs taaba yaa pʋgẽ be me la yõoda be sũur yaa noogo tɩ d pʋʋsd n yɩlem ka yaa rãmba d pʋʋsame kʋngs rãmba d pʋʋsame wa yugi bobo wa yaa zĩ-yãre zorgo sẽn pa be d pʋʋsa gilli d pa bak d pa welge yaa d ra wa sõdg zãngẽ wa tɩ d na n tõogame mik d pa na n tõoga bala sẽn to zʋg Burkina Faso d pʋʋsame n kẽng Amerik madi Gãna rãmba reeg d pʋʋmã sõma émission pʋgẽ tẽeda yel wʋsgo bala y pẽgdame tõnd me beene yã rũndã d paama sosd n taas n paam koe zug tɩ d na n leb n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ ne taaba tɩ yaa kɩɩs taab bala yaa beene la yõoda yit wat sẽn yet tɩ loogã d paama monsieur Tahar Ouédraogo tɩ b wa na n yãado d paama monsieur Sore Alidou Kazadi tɩ d na n pʋʋs b fãa barka la d yaool n kẽ émission pʋga monsieur Tahar soolem fãa. Laafɩ bale. Faa. Yãmb me nengẽ? Aya, laafɩ. Rũndã wẽn le sõngame tɩ d le paam taaba tõnd me na n wa d ned tagsgo la tõnd me yãab tɩ d leeb taab yam faa tɩ kẽ dɩk yam be tɩ nafba. Barka, barka, barka. Monsieur Sore Alidou Kazadi, kibane? Laafɩ bala. Soolem fãa. Yaa sõma wʋsgo. Faa. Tõnd me leb n na n pʋʋsa nebã n geta b sabande TV wã gill fãa wã tɩ tõnd ka tar noore tõnd me yeelame tɩ tõnd pʋʋsda nin-buiidã zãnga bala fãa n geta tõnd ka tõe n yãk ned n pʋde. Oh, hay barka, barka, barka. Sambisi haya del rũnã wã yaa kõsk rãmbã pʋsẽ la tõnd na n kẽ yɛg n zom goeelsa wotone n kẽb 6 mètre pʋgẽ sẽn wa n pa to zems n zĩ ning bɩ maan sugri tɩ émission wã pʋgẽ tõnd me ratame tɩ y bãng tɩ tõnd pa yĩmb ned baa yembr yelle d daaba fãa yaa ned fãa rɩk bũmbu del tõnd sʋkame n getẽ yãmb sẽn na n tar y kioske koosd y koosmã tɩ ned wat n yũudrã koro koro wa nebã sẽn boond beene wã tɩ yãmb wa ne n da saba vɩɩmã tara zarbg bal n tar zarbg bal n debda neda sẽn wata y na n leb n koosa ne bɩ pa na n koos ne d sʋkra la woto monsieur Taare. Sã yaa maam la kɛsga soab n pa na n le koos ne maam pa na n le koos ne wã yaa sẽn na yɩlẽ t'a vɩɩmã wogl t'a paame wat n daadẽ la sã n sãa ne a koosga a pa na n le wa ra ye bala pa tar rɩ n kil yã ye. Barka. Monsieur Kazadi. N ge wa mam koosda ne bala mam na n koos ne wã yaa tagsg wʋsg n be ne mam mam pa na n gese bab rɩka bẽng ne bõndo ambulance wa rɩgra mam na n koos ne bab ra lob t'a wõoga yi ambulance pʋgẽ t'a wa t'a zaoonde mam koosd ne wa mam ka na n dɩgra rɩɩb tɩ ned wa na n tɩ tɩ mam monga soab ye rao gomda ka tɩ adba la yẽ rat n koglga a vɩɩmã yẽ ka kog yẽ rat n koɛɛlame n paake. Bõe? Bõe yĩnga? Yãmb tɩ neda yũume n yũuda wat yũud yãmb me ne t'a vɩɩmã tara tarab bala yãmb neem t'a laafɩ tara tarab bala n lebd poorẽ t'a tar zarbg bala n debda. A ka zarbd la tõe n wa bɩ a ka zar zak la a da mikame t'a yaa ned sẽn zarbd yaa a zaka rãmb menga na n sẽba n dɩgl zak pɔtrã la yi wa. Ned sẽn yũud kɩra. Moi je vante mam koosda ne. Ayɛ yãmb me ra maan woto wã yãmb yaa bi-kãseng wa donc yãmb yaa bi-kãsengã tõnd me tẽedame tɩ yãmb me na n waa ne yam tɩ kõmba ra maan wa. Monsieur Tahar, sɩd tɩ neb n be tɩ yaa bãmb dillã n paka. Yaa sɩda tɩ yaa fo sẽn baooda n pak fo la fo sẽn baooda fo meng fãa na n le wa paam ye ba ned fãa sẽn tʋm tʋʋm ning n wẽneg n dɩta. Tɩ f meng yaool yaa rogd n zĩ. Tɩ fo menga yaa rogd n zĩi yaa sã fo bii la b rɩk ne ambulance wa fo koosda ne bɩ pa koosd ne. Mam yeela yãmb yaa yãmb pa kelg mam yeelame yaa neda yaa a watame ka woto la mam yetɩ mam na n kʋʋsa ne wã yaa puisque yãmb mim tɩ wakat ninga yaa sɩd tɩ d neem tɩ nina menga a tõe n wa kɩrɛ wa zakẽ wa zaoon tɩ nintãmã yite. Ãn dat n ki wa? Non wa la ba wa zao tɩ nintãmã yitame koosdame dɛ m tʋʋg n pa get f neng wa basda bɩ wa zaoor bala n yãbda mam tʋʋm n sarabra lame bala. Nimbãan-zoeer pa tar yãmba. Yãmb pa yã tɩ kẽerame. Non. Taasre b min getame t'a saba neeme la a wat. Neeme la a wat wã yaa fo yɛ fo tagsg la rẽ fo meng miime t'a pa ne a pa le soa menga ye soolmã fãa gill lebga foomã kaoosda a sã n na yũuda bulla tãab yaa fo sẽn pa tõe n pa kõ bɩ f kõ yella fo yeta pa na n le koos ne ye a sã n le yik n ta taoor n paam bulla ye yaa anda na n yũ bul piig daara ye wã lebgra bulla ye la yĩsã na n tɩ tar fo me yãmb segd n tɩ pa bala yãmb kil yẽ a sã n ki raar ka le be yãmb menga miame tɩ rã-yooda pa tara zaam n kil yẽ ye baa sẽn pa yɩ ne rã-yooda tʋʋm n wat n tʋmd n solgd n fãa gilli a pa tʋʋm sõnge. Mam datame yaa tɩ yãmb maag yĩnga la da rɩk sõasga ra pɩɩd kɔa. Non, puisque mam tɩ ra pɩɩda yaa ra wa yãas wa ne point de vue rãmba. Tɩ ka tar dĩin client, tɩ ka tar dĩin ned, ka woto la yẽsda tɩ n goma la tõnd ka gom dĩin goam wɛ. Mam tɛkã neda sẽn wa woto wã, mam sɛrfdame. Mam mengã sãn da mi zĩig mengame tɩ d n dɩk kalem wa kõ rãmbã tɩ yũ. Wa wɛ. Yaa bõe yĩng tɩ yãmb na n maan woto la yãmb mengã ne tɩ pa sõm ne a soaba? Non. Yãmb meng mime tɩ neb n mi n yũ. Mam na n yeele. Tɩ tũ neb yõore. Mam na n yeele. Yãmb yaool ne tɩ neda vɩɩmã tar. Tõnd gomda ka mos-mosa, monsieur Taasr goma ka yãmb me ya rogda. Ned fãa na n tʋm bũmbu bɩ a tagsã menga, tags f yap, f pa tar koamba, tags f yap n tɩ tags f kẽem dãmbã, tɩ yel-kãngã tõe n wa paam b. Mam na n wilga yãmb bũmb yaa, mam na n dɩka makr kɔa. Ned a meng wa yik bãaga tɩ b rɩka n kẽng raoog tɩ rɩɩre la b yeelame t'a baood koll n yũ tɩ sãn ka rẽ na n kiime. Yãmb da mag yɛla woto. Non, puisque yaa yɛla pa na n pa na n taab n wãna. Da naaga yɛla taa. Aye, puisque rẽ yaa toore. Tõnd sẽn gomda yaa fo yũ rãamã yũ wa lebg bãada. Foomã koosda menga yaa m sẽn yaa moore, fo menga miame yaa no sõor waooga koosdbã menga wʋsgã pa yũuda ye. Yãmb ne kira koosdba b wʋsga b koabg pʋgẽ sẽn mi n koosa meng la a yãk yũ pa yɩɩda ye. Bãmb pa nin-tɩrs. B mi tɩ pa sõma wɛ. Bãmb pa nin-tɩrs. Ned ka tõe n koos dɩɩb ka rɩtẽ. Yãmb mam ka yet mam m gomda, mam gomda public, ouais, je parle public. Ned pa tõe n koos dɩɩb. Fo mi tɩ neda sẽn wata, a sẽn wat n yũud bulla tãab wa leb piig-piiga, a sã n wa ta bul pisa na n kiame la fo koosd ne fo koosda ne bõe yĩnga? Mam na n koos. Fo me yaa nimbãan-zoa, tɩ fo me yaa rogda, yaa n pa fo biiga bɩ b sã n wʋk yãmb zak n nebã wa roobe tɩ b wa yũ yaa fo na n koos. Yãmb dat n attaque maam kɔa, yao n ka tõe n attaque maam. Rẽnd pa sɩd. Yãmb pa tõe n attaque me bala tɩ bõe neda yaa mam koosdame t'a wa na n da ãnda rãmb la mam na n koos ne wã yaa bãmb bal wɛ. La fo Est yãmb tõe n koosda kira menga yãk ned n yetɩ a bãada yaa bõe la sẽn wa fãa koos bala bãmb me sã n koos ne sãn dat bɩ a gãad bɩ leb n lʋɩ ka pak maam ye. Donc yaa fo ligda la fo geta, a kiidame, a vʋyame, pa pak fo ye. La yãmb mim tɩ bʋka yel-kãensã bee zĩisã wʋsgo nina mi n tɩ yũ be meng hal tɩ yaa be la a zu-loɛɛgã yikda bãasã meng pugsda bɩ tɩ yaa namsg la nimbãanega la a sã n yet tõog n tẽb n yik n leb leb beoog bala bɩ koosda ne. Sõor wa menga wʋsgã meng sẽn mi n deeg yũ kugl kɛsga woto wa vik n lʋɩ n tar kũum wɛ. Aw, yãmb zoe wʋma rẽ. Tõnd zoe wʋmame, tõnd maana kaset ne neb meng n Non, yẽ ka rãama ye, yẽ ka rãama, yẽ yaa soaba yõor sa. Non, yẽ ka rãama. Yaa bõe saasa? Yaa soaba aye ka rãama. Yel yãmb t'a yũyame tɩ pãng wa. Pãng wa sɛ. Tɩ koom menga fo tõe n yũ lʋɩ n kiim wɛ. Ayo, pa woto. Ayo. La nebã wa ne yũ koom n ki. Yãmb ne waka za dɩ tagsga buud, yãmb mim tɩ kẽer me woto la b sẽn tagsd bala la b sẽn ket n koosd ne bãad dãmb tɩ b tar yũub n tar yũubã. Kẽerã meng pa mi tɩ b zabda a tʋʋmda, ya wa kẽerã meng pa mi tɩ b zabda a tʋʋmda. B miime yaa pʋtoogo. A ka zadi menga miime tɩ rãam menga kooda neda. Fo sã n koosd rãam tɩ ned wa yũ tara limite wa ta rẽnna, tɩ fo menga sã n yaa nimbãan zoata, fo yeta a soaba ayo, ad n pa na n le koos. Baa pa kiro-kiro. Baa pa kiro-kiro, baa biɛɛra, baa namb n be. Mam dɩga tɩ mam sãn beelga, mam sãn tar koe tɩ wa koosd kɔa, mam kɩtame tɩ b pag kɩsg. La Wẽnd pa kõt rã yũudme. Mam menga kɩt tɩ b paga. N kɩt wãna? N pa kɩt wãna. Mam sãn ta yetɩ m data yõ tɩ fo yẽs yɩlem ne tɩ maam yaa bãada, mam na n kargame kɔa. Tõnd client mam na n maana réunion générale tɩ b kell n paga baraare, c'est pas possible, mam na n yõedame. Neda rat n kiame, a yũyame n yaa n zarb n. Mam yeela yãmb t'a ka. Fo na n baas n koos. Neda sãn yaa kũum, a ra ka tõe, a rag na n kiime n ka ta kɛoosẽ wã ye. A soaba sãn da na n ki, a sãn gãand n ne ka bala la kiida. Yãmb pa wʋm me yet pɩdsg n sat wãoorã la? A ya pɩdg sãn ka wõor n da sɛ. Yẽ yaa yel-bũnd tɩ d fãa gom la pa sabotage, pa baafo, yaa yel-bũnd tɩ bãmb rata tɩ bũmba fãa yaa bilf bilfu, fo me pãngrã tar. Non, yãmb ne raoka tɩ n togs sɩde bala, puisque yaa non, mam yãmb pa tɩ sɩd dɛ. Aye. Bala mam yetɩ m pa tɩ sɩda yaa neda yaa a ka wa wogdg n na n ges kʋʋgã wa, a wa na n baoom wɛ. Dɩl yaa baooba yella sõm n kaka la. Non, a sãn da kʋʋd nebã kɔ bas t'a koos wɛ, a sẽn koosda sãn da mikame tɩ a wa yũ n ki, tẽngã ra meng na n diga. La tẽngã rãmb pa zabd la yãmb ne kiro-kiro buudã fãa n kẽed ka wa doan wã yaa ford bũmbu. Tẽngã ne pa sake sõor waooga tɩ remorka yals woto ne rãamã tɩ b yɛ tɩ b kẽ n koos ne nebã ye. Yãmb mim tɩ neb n bee n sɩd pa mi tɩ b kɩdg n b zabda wa kazadi rãmba, bãmb yeelame tɩ sãn dẽn la boto b ra na n pag. Bũmb sẽn zabde yaa nebã me n pa tõe. Droogã zabdame wɛ, la droogã koosdame tɩ koamã yũ tɩ b gãemdẽ wɛ. Bugraada b zabdame wa la bugraada kẽeda tẽngã wa tɩ wagrã tar wẽnde. La monsieur Taare sãn mik tɩ ya wa neb n be n yãk b yam ya wa monsieur Kazadi rãmb sẽn gomda buudo pa pak bãmba ya bilgda yell n pak. Yaa woto bala. Wala sẽn min be b yã wã buuda yãmb tagsdame tɩ pa b rogdbame me yaa yãmb sãn mi tɩ pa tõe n kẽng tɩ pak sãn yãmb me sãn yik yõk y nedã n bao zĩig n sõng n zĩnig bɩ kibil pa sã woto. Pa tõe n zĩnig ye. A buudã pa tõe. A buudã pa le tõe n zĩnig ye. Rãamã tara limite tɩ fo sã n wa yõe t'a ta beene, fo sã n vẽe be f meng n yũ koom fo suudem. Bala koasda la sẽn yɩta toor ka ye la. Koasda toor ka ye. Donc fo sã n rãamã tara yũub tɩ fo sã n yõ t'a tolg wa kẽ fo zɩɩm wã, fo sã n yiki be f yõng koom n yũ, bala fo suudem tɩ ned pa tall ned me tõe n gɩdgr yũuda sẽn yũuda fãa gill tɩ rãamã kʋba. Yaa koasdbã bala n sõm n bãngẽ tɩ bãmb me yaa rogdbã wa yãmb sẽn yeela. Koasdã n sõm n tags yã wã soaba sẽn wata nimbãan zoeer yĩnga. A pa soa a menga. A pa soa a menga, lebga gaẽnga. Mam dakame yaa tɩ yãmb menga bãng kɔa yãmb yaa ka soa a menga, yaa a ka soa a meng t'a wat bɩ. Gaẽng pa wat raag la. A ka soa a meng t'a wat kɛsgã pʋga. La gaẽng pa wat raag la. Non, yaa tɩ moa dɛ, puisque yãmb dat n maan n wa ne yel ninga kɔa yaa yel sẽn ka be ne la waame n data koos ne. Mam yeela yãmb meng tɩ ba yaa mam a sẽn ta woto wã bala baa ka tar ligdem na n kõ-yelem. N kao n baase. Mam to mam yel n koa bõe a wa na n dɩɩm bõe. Ned pa lig ned fa pa lig la baood ned la pa wa na n dɩ mam na n baslame t'a loog maan bõe mam paka kɛoogã woto ban na n dɩka bala n get nebã la yaa moda gãag buud meng bala m dat tɩ waoogre wa. N kiba. A ka ki ya waame n dat tɩ yũ la a loog. La sõor neb n kogl kɛsengã yũ n kell n dok n lʋɩ be. Nan ka yã yẽ wogd ka ye. Neb n ki kira kira rob tɩ ne fo pa yã. Mam nan ka yã. Yãmb miime tɩ tõe nina tõe n watame tɩ yãmb tẽed yaa ned sẽn ketẽ n soa a menga bɩ yaa ned sẽn mi sẽn data mik lebga wala rãam yẽne sẽn yũuda n sooga menga vɩɩmã mosã n wẽnda wa sẽn data pa sõm ne la a menga pa leb n tõe ye. Yãmb nan pa ye ned sẽn dɩt rɩɩb tɩ wa lebg pak ne la a ket n be a pʋgẽ la. A yɛ mam na puisque yãmb rat wilgem bala yaa yãmb ratame tɩ tõnd gom goam la d na n goma goama bala tɩ bõe a sẽn dɩta yaa sabab kãng bala n kɩt ba t'a vɩ wã wala fãa sãn kup n bas t'a tɩ ki puisque a deuxième wã fãa lebga rẽ kɔa a deuxième wã sẽn yaa rẽ wã tɩ mam yaoog min t'a deuxième wã mam ratame t'a kaoose a sãn wa menga baarg n dat bul lem na n kõ la bul piigã. La fo pa mi tɩ bũn ninga vɩɩmã sẽn yaala yaa tɩ fo ne t'a pa le wa pĩnda yaa pa rãamã yaala la fo sẽn le kõta wa võore la a soabã sã n wa tɩ fo me yaa tagsda la fo tẽed wẽnd yelle fo na n maana sugr la fo yeta. Mam yãmb yeelame tɩ n kood b kɛsgrame la woto yaa yãmb goma goam ka yaool mim tɩ yaa neb n get télévision non, parce que yaa yãmb mam sũurã yaa noog ne yãmb émission meng kɔa la seke erreur n be yãmb émission pʋga ne maam. Erreur ya bʋgẽ. Erreur a yãmb mengã sẽn tɩ b ra koos nedra. La b koos. Bala erreur mam me tɩ b koos ne a wa mam da Mam pa yetɩ b ra koos, mam sʋkda yãmb n getẽ koosda bɩ pa ko mam data yãmb tagsgã n bãng. Mam tagsga la mam mam ka na n kʋʋd mam na n koosa ne a t'a ra wa ki ye. Mam togs yãmb ka yaa wala ned sã wa a bee domaine la pʋgẽ sɛ a doos rãmbã fãa kell lebgre, donc fãa sãn basa t'a loomã sã n lebg n tɩ ki a sẽn ka paam yĩnga yaa an koɛ yaa fo rẽ kɩtame ba sẽn wa woto bala mam kõta la. Yãmb tagsga yaa modɛl bʋg la woto. Mam tagsga wa sõma wɛ est ce que fãa sãn tar montere n vẽ bõnka ninga sã n kẽngdame la bɩ yaa mobile la kẽng tɩ ning sã n gese mobile na n yẽdgem la. La neda yaa montere la. Ya wa yet a bãmb me montere masã la rẽ wa. Bãmb me sẽs la rãamba. We ya be sãs tẽ sãn dɩk m dodaas bala yikame wa. Monsieur Taare, yãmb mim tɩ baa fo sã na n ges kɩro kɩro meng sẽn yãka toogo neb n sɩd be tɩ bab koosem dãmbã pʋgẽ bala yẽ tɩ tõk rɩ-rɩtlmã menga yaa b menga yel bala n paaka. Sã rẽ rãmbã waoogame yaa rãamã goam la d gomd kɛ nebã n kẽnd rũndã rũndã b ligda yell n pakba wala droguɛr dãmbã rũndã n koosd b droogã meng yaa ra-kãab bɛd meng n met y taas rãmb wa la nebã koambã sẽn zarbd n be siime tɩ a pʋgs pa pakb wa nimbãan zoeer ka be neb wa bãmb wen paam b ligdã n sui yaa rẽ buudã la tõnd sẽn la mam gom ne Kazadi wa yaa mam dat n yeelame tɩ yãmb bee domaine kãngã pʋgẽ nimbãan zoeer ka be ne fo ne nina n mi ya ra-sãngã yaa ned normalle wa yũud rãamã t'a koɛɛgã wa toeemde t'a zɩlemda wa lebg zɩsgo t'a nina pelge. T'a yaool wa n sɩng waangã mengã a ra pa woto. A ra pa woto t'a nina pelg parce que zɩɩmã meng ka le be ninu wã. Tɩ noorã zɩlemdã lebga b sẽba ne wĩire sã n na n gome pa wẽnd nin-kãng soaba. Non. Tɩ noorã moode. Noorã moode, noorã sã n moog n lebg nor woto bɩ bãng tɩ nor ra taa pʋgẽ wã. Mam ka na sakã. Fo sã n wa yã a woto, fo ka n maan sugri. Mam pa na saka yãmb gomda goama tɩ zabd mam menga woto kɔa. Rat yel ya taare a rat n wilgame ba tɩ neda sẽn tõog wa bãmb koosda b koosem ya bãmb ligdã n pak bãmba, bãmb pa ninga b yam n me tɩ ya bũmb sẽn gɩdg bɩ yaa sẽn kiis bɩ yaa b yetɩ b ra maane sãn da yella boto b ra na n pagem sẽn pa pagã a bãmb koosda b koosem bala. Yaa pʋto pa be pa ning yam neda sẽn yaa n da yaa bedra yaa wa lebg yãoog ye fo sã n yaa kira kira yũuda yaa t'a yãooga kʋta woto n zẽk wa t'a nusa le poorẽ wa a forma ra yaa woto la neda sẽn da kẽnd norma tɩ Kiro kiro wã a sẽn yũud la a maand woto maan a yãooga wat n lebga woto t'a lebg wa robo. Ay, non. Fo ka tɩ n yet linga fo. Non, c'est pas fo. Kelg maam d miim yaa aka yaa yẽ yãng la yũud la. La yẽ yãmb naag taaba wa la sẽn wa fo neng n pa paama yaa pa. Tɩ bãmb goma goam ka tɩ kira kira yũuda tɩ sã n yẽ a wẽk wẽk wẽ woto me ka yũud kira kira n paam kã-koɛɛng bãag we yãmb mi ka koɛɛng bãaga. Ayo. Bon. Yaa bʋga la yẽ. Yaa bãasã position rãmbã ka tɛka tɩ bãmb ka koɛɛng bãag menga tɩ kira kira yũud sõpo mam yeelame bala neda waame mam sẽn wa n ta wã mam menga ka baood n zẽk n yɩs bõe n tara ye yaa sarbg bala la m deeg m bũmb saglge mam pa yẽ sẽn maan ne tɩ ba ned mengã wa yetɩ mam da koos mam tõe n problème kõ soaba. Wa bõe problème? Problème mam na n bao n kõ yetɩ m yaa tɩ n kupa m no-diibu. Oui, mam sã n koos tɩ wa ta tɩ bõ neda rat n maana tɩ mam kell n maan yell n kõ foomã wala. Non, dɩme la fo n kood koos ninga n pa sõma bɩ b ra togs fo kira kira la n pa sõma fo mi neda sẽn wa n na n da yũ na n kiim la mam goemda tɛk bala m dat yem tɩ nimba. Rĩnga yãmb sãn koosd y koosmã yaa tõnd sẽn gomda datame tɩ baa sẽn be b tʋʋm kãngã pʋgẽ wã ges. Bɩ boog. Fo n na n zĩig wa ne neda tɩ pa lebd be t'a wa ta n kẽ n dat tɩ fo yãk n kõ a t'a yũ wala mi sẽn taar sẽn gomda yaa neda sã n pa be maan yõor yaa neda sã n pa beene n maan kaalem yãmb vɩɩmã zãnga yel-kãngã pa na n nams yãmb sɩda. A sãn ki bala m yik n tɩ tẽngã to. N dɩk kɛsg n bao zĩig n zoe n wʋgdame tɩ n zoe. N le tɩ kobe yaa soaba t'a ra fo la. Non, bala ra yeelame tɩ goam n gom ka tɩ mam sũurã yiki. Yaa sẽn yaa sɩda la fo sũurã sẽn yikda wã. N zoe tɩ b ra pa woto ye yãmb mengã vɩɩmã. Yãmb mengã. Yãmb yama tagsg pʋgẽ gõem pʋgẽ a pa bũmb na n nams yãmb tɩ yɩ sabab tɩ ned yɩ dũni wã sɩda m da ne a soaba sẽn lengde m da ne a soaba sẽn halkde n debda kũum tɩ mam kell n yãagda. Tɩ yãagda n digda yaa. Bon, ra tɩ tɩ gom-kãng yaa mam tagsg yaa mam ka tagsda yaa kũum la rẽ ki mam yel yãmba a waame n na wa rɩ na wa yũ n paam pãnga mam ka na n bʋʋga pãnga ye yãmb data yaa sã wa ta bala a bɩ kell n basb t'a a namsd n bala saad n yaanne mam yeela yãmb yaa essence la rao wa ne ning. A rãamã sẽn dat n koɛɛ wã yaa essence la. Yaa essence la wa na ning fo sãn kõ essence bala na n loogame la fo sãn maan ka essence t'a tɩ ki. Nebã wãn n deeg kiro kiro yũudbã wãn n deeg kiro kiro wa tɩ b bool zaka rãmb tɩ b wa rɩka t'a yũum la a paa kɛsẽ wã tɩ b taa n dɩka n taa n gãneg yita wẽneg n be. Yẽ ka kira kira ye yẽ yaa bã-kʋda yaa bã-kʋda bãasem yaa bãada kira kira yũud ka tõe n ki ye ka be kira kira yũud ka ki. Wa d pʋ-toog n naa fo yellẽ naamã fo sã n koosd rãamã tɩ ned wa na n da a pa tara rɩ n kɩl ye a sẽn sɩngã futa yaa sõma t'a mengã sood koom rãamã sã n wa fura pa le sood koome. Rãmb pa furd ne tɩ. Kira kira rãamã furda neda. Mam na n yel yãmb. Fo yetɩ yaa ye-sãensã yaa a wa fura lebga ye-sãens wa a n vẽ be n pa fʋrg pa sakd wa pa tõe n ning semiis yɛng wat lebga futa yiib yiibu futa tãab tãabo neda wata tɩ fo mengã nee tɩ neda meng paa zaame la a tara valeur. Valeur. A tara valeur. Tɩ nini pelge tɩ noor moog n lebg nodre t'a pa tõe n yalsa nao zug rẽnda a relle t'a relgã pʋgẽ fo pa na n tagse yã wã sã yaa mam biiga n maanda. Mam yeela yãmb. Tɩ fo na n le koos ne. A yẽ yaa pali n tara. Bala men tõnd sãn kɩlg monsieur Kazadi tagsg neb me n be tɩ b tagsg la boto. La boto. Ya mam yel ka wã bãmb dɩlla n paka y kelgb lame woglame goamã ket yaa gom kãens bala. Yaa woto. Tõnd tõe n tagsame tɩ ya woto la b rãmb me tagsd la b sẽn sɩd koosd nebã. Yaa sɩda sãn pa rẽ sã n yaa ne maam yẽ baa. Kiro yũud meng sãn pʋs n be fo zak wã fo na n maana wẽnda puisque d sãn kelgd bãmba a sã n kẽng bala b na n koosa ne la fo na n maana wẽnda sãn paam f neda. Sã n yaa ne maam sã n pa wẽnde. Mam yetame tɩ a tɛka yaa Wẽnd bõosgo sã n pa rẽ, mam yã kẽer mengã sẽn maan prison rãmba. Bɔgɔ wala? Yũudba woto, yũuda wa rogdba n pagde a y tõe n paga neda wala kiuugã yoobe. Fo sã n ta neda yaa normal n sõs ne fo menga, tɩ fo menga gom ne rãamã goam t'a yetɩ sẽn paama meng woto wa sayame, tɩ fo menga sũurã noome. Yãmb sẽn pak n basa, kiuugã yiib tɛka, yãmb sã n le yã yãmb sũurã. Ka tõe n pag ye, yaa kelg yã. Donc a tɛka bala, nebã fãa, koambã fãa ne sẽn kẽndbã fãa yi ned ra sɩng bale, kiro yaa fo ra sɩngã bale. Mam sã n sɩngã sã t'a kẽ fo zɩɩm wã, a lebga ye-sẽnsã ka zadi goama la ye-sẽns kãng me a kõtbame n leb n be yellã pʋgẽ. La yãmb miime tɩ yaa Kazadi sẽn gom t'a lebga ye-sãasã wakat ninga d gomda pa rat n yãagb la kẽer me neng n mi ya woto. Tõnd me wʋm nina meng yalsda woto, zãadb teed n koosd wã, kẽerb n be pa b fãa dɛ, kẽerb n be n yũud hali n kẽnd b kẽna la b tʋmd b to nina meng sã n yalse la sẽn yetɩ b tus yẽ t'a paama n décolle quoi. Sãn yaa woto, sã n pos yãaga lame, pa tõe n loome. Tɩ boonda tɩ décollage. Pa yẽ la Kazadi rãmb boond tɩ essence. Bon, puisque wa tõnd gomda ra tũu ne tɩ kiru wa yaa drogue. Mam dat yeela yãmb yaa ninsaal me ka tog n kẽn tɩ alcool ka be yĩng we. Ned normal la fo wã kẽn tɩ alcool ka be fo yĩng wã, fo sãn na n kia zĩig pʋgẽ ka a sẽn wata yaa mam togs yãmb bala ka yãmb datame n maan tɩ mam menga. Log tor n yeel yãmb dɩ bɩ yaa yãmb meng bãngre? Ka be log tor ye. Ned sã wa kẽn tɩ alcool sãn ka be a yĩng sa, a soaba meng a sãn yik pali menga kiidame. A wa yaa ninsaal yĩnga woto, yaa alcool n tog n vɩʋgd fo yĩnga kɩtg kɩtg. Ne la so la n sok yãmba yaa yãmb bãngr bɩ yãmb karema rẽ yɛ? Non, parce que mam pa baood n karema dɛ, mam menga bala mi bala. Yãmb yeelame tɩ neda watame n yũuda la a menga yĩsa lebg modɛle. Tɩ fo mi tɩ yaa rãama. Wa tãm ka rãama dɛ. Mam yeela yãmba wakat ninga yaa pali chronique rãmb quoi. Na n yalsa bilf yaa tɩ sãn-biisɩ wakat taame tɩ d na n tɩ kelge neb nins n yãaga tõnd d émission wã wakat buud fãa wã, tɩ d sokame n gese yãmb sẽn na n koosd kioske tɩ ned wat be ne yũud kiro wakat fãa, tɩ yãmb mengã wa tol n ne n bala t'a sẽn dɩt bũmba, a tara tarb bala n lebd poorẽ. Vɩɩmã tara sãangõ menga tara zarbgo, a sã n wat n ket n wat, yãmb na n koosa ne bɩ pa na n leb n koos ne d sokra la woto. Tʋmd n taaga Moyiis Sibli Sanu bãmb paam pẽnega nin-buiidã, d kelg b tagsgo. Sẽn paam n zarb woto, ba mam mi n zoe n zarba, ba mam zoe n kõta yũun tɩ zarb ning woto wã. Bon, sãn datame yũ bala yẽ, mam me pa na n le kõ ye, wala y na ka le tɩ minde saa yo ligdã ba mam tõe n basam la n koos zĩig ned a to ne ned a to. M pa na n kõ yẽ puisque mam mi ike sã sã na n deega yũun n kɩ fo zĩigã menga yaa bon, yẽ pa kõt fo menga courage meng quoi, puisque fo me mi sãn deega bũmb fo bũmb a tõe n le fo zĩig wã n ki rẽ. Mam pa na n kɩ kɩ mam zĩig wã, m pa na n koone, m pa n kõ yã ye. Bon, ãne maam gom-kãngã le kura a vugri pa sõm n koas ne ye bala. Yãmb mam mi tɩ yãmb sãn koos ne kãa yɩ sõma, rẽnd fo sãn koas ned pa yɩ sõma ne ãnda na n le wa ra mam koɛɛ ne n pa n koas ne ye. Baa sẽn na n maan to-to na n baa na n tɩ ra zĩiga to n pa na n kõ ye. Tõnd ned a ye meng n da rɩkda a woto la b sã n togsa kiru koasdba t'a a sã n le wa bibra ye kõ ye la sãn paada neb nins sẽn pa mi zĩig ninga wã dẽ sak n kõ na n pa rẽ, b ra pa le sak n kõta yɛse sã ne mam pa na n le kõ ye. Mam data ligda la mam data ninsaala laafɩ wã yɩɩd ligda. Bon, ba yetɩ pa n kõ na n lebga, bon, na n lebga yel quoi. Bon, yĩng tɩ pa n kõ bala, fo ra zĩ n kõta n tɩ yũud wa get tɩ masã wã lebga yel yɩs wa, fo ra tɩ zoe n basa masã wa yẽnda yãmb rɔ tɩ bon wa na yɩ ba yɩ. Sõor waooga neb sẽn kẽng neb ligd n dat la be d pa n koas ne wa sɩd koosdame la be d pa n koos ne foo pa zabr n pa n koos ne fo. La zãada ligde d sẽm yãk n kõ mam na n kõ lame, mam la yẽsd kell yẽ tʋt yaa wa yɩ buud bala, yaa tʋʋmdã buud la wotone n fo sõng yẽ tɩ yẽ looge fo la ges kell yẽ to bala paasra faoore a menga min t'a na n kiim la a yũud wa yãag yaa t'a looge. Mam sã yet m sã n kõ foogo yẽ yaa ziiri, donc sã yɩ wa n dat n tʋlg n maan fo yella mosã wã, fo sã n wa n taa tɩ m sã yetɩ m pa n kõ foo bala, nebã na n yeelame mam nengã wa pʋ-toogo mam da sɩng n kõta foo bõe yĩng tɩ rũndã tõm yet m pa n kõ. Donc mam kõta foo rũndã wã bala, fo rɩ a wa n tɩ maan foo to-to ninge yẽ paka foo. Bon, mam sãn na be n koosmã pʋgẽ bala, mam tar saglg neb yaa b kengd n yũ bala yãmb na kiru koas pa yũud kiru wa yaa raadbã bala wat n yũudu. A tõe n paa fo zãnn wã meng. A tɩ fo kesgã pagrã sẽn ka tɛka n pa le pake, mam pa leb n koos ne rɩɩbã meng dat n koɛɛ wã, mam pa na n le koos ne rɩɩb buudã fãa. Kɛpɩ sãn dɩ tɩ yõsg yaa a yaa bãaga, a sãn da yũud n zemsdẽ tõeme tɩ pa yɩ bãag ye, la a sãn dɩ yõsg bala zẽngã woto rɩɩg tɩ b lɛɛme tɩ fo sãn dɩta de paas bala, rẽnd t'a wa maan bũmb. Ligd kãngã m pa ligd kãngã yaa sõma ne mam rãng kãngã. Mam yetame tɩ rũndã wã yẽ sẽn datã wã ka be. Ani mam sãn kõta lame. Kõta lame t'a yũ ki. Wala yẽ raab la yẽ mosã yɩ wa fo mengã mi tɩ fo rɩta rɩɩbã wa ka woto tɩ rɩɩbã namd fo fo kɩt tɩ modgd n dɩta wa sã me la pa sagr fo meng wa nan dɩ wa fo n dat koa meng ka zag n dɩ wa fo n dɩta wa tʋt ning wa fo sã na n dɩ wa fo n rɩta bala la bʋg fo kãngã paama be wa. Y ta wa sã ra tẽeg ne ka noore yel bãmba pʋgẽ tɩ b kolgd yel bãmba weoogo a yaa bũmb sẽn yaa sõma, bala kɩr-kɩr wa a ka bũmb malgd zamaana ye. Yãmb sãn get ne meng tɩ taab zĩig zãn tẽngrã zĩig woto b zĩig be n sũudẽ wã o ka b kĩna met b ye, yaa neb sẽn wã tẽnse yaa zĩig bala tɩ pa bũmb sẽn tẽ n malg tẽng ye, yaa zagla yaa kui, c'est à dire yaa bũmb pa met burkina quoi. Voilà, yaa tɩ eta sãn tẽ n dɩka noore b kẽ ba eta bõnd policier rãmba tɩ b rɩk noore tɩ b yãnes yel bãmb me bil bil fo pa tẽ zãng fãa ye, mais peu peu aussi ça diminue quoi. Mikdã tɩ nebã na kiid wʋsga, mikdã tɩ kolgda weoogo yʋʋmda pʋgẽ quoi, a yaa sõma, voilà. Sãn-biisã kõb tagsgo d pʋʋsda ned fãa barka yaa woto ne bala tõnd sẽn data sã n kelka dɩka n na n tab me rɩkda bũmb tɩ tall yõodo y barka aya monsieur Taar yãmb kelga nin-buiida kõb tagsgo ned fãa tagsg paa to ya wat sẽn yet wakat fãa wã fãa yaa tʋʋmda na yɩ neer bala tɩ yaa yam bala be tɩ neda yembre yama ye neba yii yama yiibu aya. Yaa sɩda sã n yaa ne maam sẽn get yel-kãngã wã yella pa ra yũudbã yelle, lebga buud yelle, lebga Burkina Faso fãa gilla yelle. Bad sõor waoog nina bẽng bas n pa mi rãam sẽn yaa a soaba nin-bãmb dãmb koamba wat n yaa ra yũud bɛda n be vɩɩgã pʋgẽ ned raooga hal tɩ pa naana ye. Donc la yaa nebã fãa naag taaba ne tẽngã taoor dãmba tɩ b naag taab n ges b na n maan yella bũmb ninga tɩ rogdb kẽer me, parce que nina mengã ka mi tɩ yaa beegr zug la sẽn la n be wa ye, bala bãmb yeelame tɩ bãmb yeelame tɩ bãmb baooda baoobo tɩ b yeelame tɩ tʋʋm ka be la yẽ pa zĩ zaalem ye. Fo pa zĩ zaalmã yaa sɩda la fo kʋʋ neb n doo n zao. Donc yãmb miyame village rãmb kẽer n be tɩ fo sã n dag n ta rũndã kogl wã yãka zĩ n zabd kɩro-kɩro ra yoora sẽn koosd kɩro-kɩro b sã n wa yã b wʋkdame bad b wa n gũus n gesame baa wagdg ka neb meng kiida saka pʋgẽ tɩ yao tʋʋdbã pa yɩɩda nu ye. Bõe? Saka fãa gilla koamã sẽn yũ kɩro-kɩro wã zarba wa. Yaa tuudba wa. Yaa tuudba fãa gilla sẽn yũ kɩro-kɩro wã le pa tar pãnga wa. Nina mengã sã n taa na n dee pĩngaasã kẽ yãmb meng pa na n sake, bad yãmb sã n wʋse yãmb mengã na n leb n yɛgla yaoogã tobe. A sã n zẽk pĩngaasã naoora yĩm va fãa na n dok n lʋyame a sa yaa saab tɛkẽ. Donc fo sã n zĩ n getẽ mi nina ne a tɩrlmã t'a biigã wa yaane wall fo ne biigã avenir yaa biis sẽn da segd n yɩ ned meng mengã tɩ bi-kãng wẽneg wa kiid yãmb nifẽ a wʋsgã yaa kif nifẽ. Baraka yaa sõma. Wʋsga a wʋsga fãa a yaa tɩ m waabo wʋsga fãa sẽn yũ kɩro-kɩro wa tõnd nifẽ tɩ b yaa koam n dog tõnd nif tõnd me pa kãsem be t'a wẽneg yũ kɩro-kɩro wã wẽneg n be kũume. Donc mam dat n yeelame yũud n kiid pẽba yaa nimbãan zoeere n ka be ne koaasdba ye le paasd yiib me yãmb sã n wa yã bɩ yãmb mengã yik n sõng. La neb sẽn kẽnd tɩ yaa bãmb yella n pak woto yãmb tagsg ne nin-bãmba rãmba yaa bõ. Nin-bãmb dãmbã sã n pa gouvernement n tõe n ges b yelle neb n kẽnd rũndã b wata ned raooga b wata ne rã yooda bãmb wat ne buuraadã n kõt wagda pa mim yẽ la tõnd mi pa eta wa kõt wagda wa buuraadã ye yaa nin-yooda woto n wat neeba ne rã yooda. Kẽ rɩbda wɛɛngẽ me. Baa rɩbda wɛɛng nebã toor ka be rã rãmbã wʋsgã mengã sẽn be ka ned dãmbã pʋgẽ ka wa ned baa yembr ka me sẽn yitẽ sõor waooga nina meng min dɩka zĩm-põas n koos ne neda n be baa dãmbã noya mi maana buud la pa fãa ye yoog pʋgẽ sõmb n be be yaa nebã kelge la b maan tõnd sugri tɩ m waabo mam bata n mia fo neng rãamã lebg y sẽnsã yaa fo neng wã yaa toore. Donc mosa donc yaa nebã fãa n naag taaba n yɩ nimbãan zoatba tɩ mam sẽn gomd wa baa dãmbã. La na n maana wãn tɩ ned baooda ligd la yɩ be nimbãan zoeer pʋgẽ yãmb la ne tɩ wʋsg n yãb nengẽ wã n pakb. Fo sã n bao ligd n pa zoet nimbãaneg yaa. Tar n tar n buudã pʋgẽ me fo me pa tall d biis n na naf fo wa. Fo n koos ne nebã koamb rɩ-yoon n yet fo paama paoong tɩ fo toor ka be wa, fo mengã rẽnna woto me pa yit. Wa tõnd tara gomd yãmba. Mam yeelame bala yaa tãnt tɩ neda sẽn wa bala koos ne neda. Rɩɩb meng ka be dat yaa wã sẽn yaa wa rãama wa. Rɩɩb ka be n ka suud ned la. Yɛla la yaa yembre ka zadi. Aya, rɩɩb buudã fãa suudame. Fo na n dɩ ya mui t'a sufu. Mui suuda neda. Wa n deem ne mui koa. Sagb suuda neda. Fãa. Yẽ suuba ya wãn wãna. Bãmb me fãa suuba la fo lebga tõoglg n yẽsem bala. N lengd wa kɩro kɩro fo. Aya, yẽ menga fo menga sã lʋs ka yi kilo. Yẽ wã na sõog menga tɩ fo menga yaa faas n kẽnda. Sã rɩ tɔk menga fo sã n lʋs ka yi kilo. Donc kɩtame dat wĩnd yãmb bala émission pʋgã yaa ne neda sẽn zĩ wã. A gomdame la a ka ne kɔa. A goma ka tɩ yao tuudba kambã ka le tẽ n tũ yaad bõe. Tɩ kɩro kɩro p yũuda yaa komsdb lame tɩ b ye pa. Or tɩ yaool yaa sẽn be b kɩro kɩro. La tɩ wilga gomda pa yaooga yen ye pa le tõe n maneg saka yelle. Kɩro kɩro menga zẽndãmbã menga sãn da ka yũuda menga b ka yẽesẽ wɛ. Est ce que après Nescafé ka yõ pʋgr la? Après Nescafé yaa yõ wɛ. B sẽn yũuda mam yeelame ned sãn dɩ bala n wa mi tɩ rɩɩbã n dat n koɛɛ ka tɩ da ka bas wɛ. Bãmb gomda ka tɩ sɩ bõe bõe maan bõna. A soaba sẽn tõog n wa n ket n datã bãng ba t'a mim t'a ka na n ki. Da wa rɩk ã fɛɛrã n gome tɩ wala neb ning sẽn yũud b kɩra kɩra bɩ b sãm tɩ tõnd gomdame n dat n paoogba. Mam ka me, mam pa rata la mam menga bala mi tɩ ned sã wa n maan bũmbu yaa sẽn nafda la sẽn maanda. Yãmb pa mi tɩ b baooda b ligd b toor ka be ne nebã vɩɩm la sẽn kʋʋd nebã n deegd ligda fo y wonda bãmb tɩ bõe. Yaa bũn ning zugã yaa tɩ sã n ne bãmba ned sã n wa tar na n da n yaool n mi n wat n daad n bãmb ne n t'a soaba lebd poorẽ me bãmb na n kell n koosa ne yãmb me yetɩ y pa koosd ne wã yaa rɩ võora ned fãa gomda võorem sã la tõnd data pa kɩro kɩro la d zika n pẽgda pa yũudba la tõnd pẽgda tõnd sẽn dat n bãnga yaa sẽn mi n ket n koosdba võore ne n bata saba woto rɩ bũmba tɩ namsda la halkda la zarbda tɩ fo ket n baasba la n ket n koosd ne wã. La fo sãn ka kõ t'a rɩ-beem ne fo a menga a tõe n dɩ beem ne fo a tõe me leb n kɩta zʋra mengã pã fo. La beemã ne fo wa yaa n são bɩ fo sẽn na n bao beem ne wẽnda n são. A mam na n kõ lame t'a roagdbã nong maam t'a zʋrãmbã nong maam. A sã wa taa raadbã la loogã ka pak maam ye. Ned menga ra tɩ kaa sẽn na n yũ raamã menga na n kɩta ki wɛ. A raarã sãn ta bala ka tõe ye yũ tɩ ka yũuda kiidame. Mam kõt lame t'a zʋrãmbã nong maam t'a pagã nong maam. Wala. T'a yũ n ki. Mam pa gomda kũum ye. La rẽ yaool n kood nebã la. Rẽ yaool n kood zẽn-dãmb koabg pʋgẽ dũnda rãamã sẽn kob rãmba taa pisi. Rãmb pa kʋʋd ned ye. Zẽn-dãmb sẽn rãamã n kob. Yãmb meng ra rɩkda makr katãmb da yel yãmb tɩ y yalse t'a ka zadi wã ne a koɛɛga tɩ yãmb yaool n wa ne y makrã wa. Bon, mam bilgra yaa mam sẽn dat n yee tɩ yẽ sẽn yetã na n koosa nee wã yaa. Ça veut dire tɩ yẽ menga nengẽ wã wẽn zoeer ka be ne ye, nimbãan zoeer ka be ne ye. Pa fo sẽn dog n yiis pʋgẽ bal la f bii ye. Yak bii zãadf lame sak pʋgẽ bii naara yãmb fãa gill n zã. Kɩtame tɩ fo sã n wa ne biiga sẽn digd yel-kãng pʋgẽ, fo n tõe n maan bũmb ning n gɩdga bɩ f gɩdga. Mam pa gɩdgd yõ dɛ. Mam sãn ka ba t'a tõdg koosg bala. Bala lɛɛra sẽn kolgda sãn ka tog goamã tɔ-tɔ na wa wɩngem. Mam sãn ta t'a tõdg koosgo. Ãn tõdg koosgo. Kɛsgã soaba, tõnda client sẽn wa tɩ yũudbã fãa gilli, mam na n kɩtame tɩ tã n sak ned n yiisi. Ouais. Tõnd association wã na n yiisa. Yãmb tara association la? Non, puisque ka tõe ka tar association wa. Rã-yũudbã tara association. Mam pa goe tɩ ned ka be yaa rã-yũud dɛ. D gomda neda wa n na n daam. A na n boola yẽ me na n boola zʋrãmbã tɩ tõnd taa n wõ ned n yiisi. Yaa bõ tɩ fo ka na n koos ne tõnd wã. N bɩ a wẽeb n bala tam. Voilà. La sã yetɩ yaa yẽme yãmb me laafɩ wã yẽ me getame tɩ y rãamã pa manegd yãmb yãmb me yũuda wã lebsd y la poore. Mam yeela yãmb tɩ ned sã n yũud dãmb meng koa, a yaa wɩ-kẽnga. Bõe n lebsda poorẽ. A sẽn wa n ta woto a sẽn ta woto bala yãmb sã n kõ woto bala t'a yũ tɩ yãmb yaool n yɛl n bõ y sã n yib n na n yũ bɩ y bao rɩɩb n dɩ la yaool yũ. Tõnd gesame tɩ yãmb mengã sẽn kẽnd mosã wã ça ne va pas du tout. O yãmb n na n sagla n wilga sẽn segd n maan to-to yũ rãamã. Yãmb pa na n tõdg ne rãamã koosg la y basa na yɩl n tara wa ki tɩ rãam kʋʋda neda. Tʋʋm sẽn wõnd yel-kãngã buudã pida tẽngã. Tɩ nebã maand rẽ n bao ne la tõnd fãa b yeelame t'a yaa baoob la a pa sõma ye. Fo mim tɩ adma biigã sã n de rɩ-kãngã ninga noorẽ, na n kooga a yõora la fo koosd n ba tɩ ya ligd la fo rata. Kazadi gomda kaane yẽ pa na n tõdg koosg ne nedã n wa bao beem n kõ a menge. Yãmb mim tɩ a neda sã n sɩd yaa rãamã la a yũud tɩ wakat fãa nina meng kẽndame tɩ daar fãa suyame, bala a yũuda yẽn tɩ gãan n yik n soka noor ne rẽn tarẽ a sã wa n tat fo tɩ f pa na n koos ne f sɩd pa bao beem wa. Kazadi sẽn yeela, fo sã n tõdg tɩ f pa na n koos ne tɩ lebg beem f maanda wãna? A beem kãng n sõs wa, yaa beem n nafd fo. Fo neda n dɩkd beem ne fo wakat kãngã, Wẽnd gʋlsda fo yel-sõmd wa. Yaa yẽ manegr la a rat wa, yẽ yũ rãam n ka me n neng ka fo n tõdg ne n koosg, fo paama yel-sõm Wẽnd nengẽ, dũni zuka fo bao doos n kõ f kaamba. Mam dat yeelame yaa neda wʋma mam gomdã la a ka wʋm mam sẽn dat sõame. Bõ mam sã n na n gom wʋsg me sã n le kẽne, mam yeela yãmb bal ye tãn tɩ mam ka na n bao beem n kõ m mengã. A première des choses, a ka wa yeel mam tɩ yĩsã ka noom. La fo pa ne? Mam ka baod n nee ye. Ãnda yaa zaamã yaa woto. Mam ka get ned ye. Mam sãn mam koosda m koosem, mam tɛka sã ka zug tɛk bala m ne. La zugã yẽne la sẽn lebg sagl yo zobda la sẽn salg tɩ fo nee wã, rẽ nam yetame tɩ yaa pʋtoogo. Yãmb n sɩnga tɛka, yãmb na yaa ned sẽn kẽng yaa wala kiro-kiro koaada, yãmb me wilg tɩ kẽer miin tɩ kogla be n kell n maan kaalem, kẽer miin tɩ kogl be meng n lʋɩ tɩ wa lebg rɩk n loosa tɩ tũ neb yõor wa. Yãmb na yãa ned sẽn tall raood woto cos koaasdba sẽn koosd b kiro-kiro wã, tɩ ned wa n na n koos t'a yetɩ ayo, na n data yetɩ ayo, m pa na n koos ne bala m get fo wã, f yĩnsã pa noome, rãamã namsda fo, m sãn deeme wa tɩ n kiyame. Bãmb dãmb beeme. Bãmb dãmb beeme wʋsgo, bãmb dãmb beeme wʋsgo. Tõnd yãa neb sẽn sɩnga koosg tõnd sakẽ wã tɩ b ges tɩ rã-yũudbã meng wata be wʋsg tɩ pa naana tɩ b basa koosgo, tɩ kẽer me tara n koosde n tũus neb n koosdẽ. Nina kɛsg fo sẽn taas n dogã pa yɩɩda yembre, yaa raar ning fo me yetɩ f rat n maana f bõe neb n fʋrga maar n tʋlg n koosda wa, b tõdgdame. Bãmb dãmb yaa wʋsgo. Fãa yaa b mi t'a pa sõm. Fãa yaa b mi tɩ pa sõm wʋsgo. Baa sã n dat n kɛs pa tõe n sõdgame tɩ zĩ-kãngã ne zĩ-kãngã, b rãmba yaa wʋsgo. Yãmb ra tɩ rao yaa a goama mam sẽn dɩk mam sẽn zĩ n get sɩɩmã sã wa kɔa émission wã saame tɩ ka le tẽ n le kẽng ne goama la na n kell n kẽnga bilf bal kɔa ra koos ne neda yaa yãmbo yaa yãmb tik bõe tɩ b ra koos ne. A pa tar nafa wa, yaa neda yõora la fo gimend wa. Yaa fo yaa Wẽnnaam la, fo yaa Wẽnnaam la. Tõnd pa zĩ ka n pẽgd rãam ye, Kazadi. Tõnd pa pẽgd rãam, tõnd pa kilsd rãam, pa sokd kiro-kiro. Tõnd sẽn sokdã yaa tõnd dat n bãnga, bala yaa yella beeme n tãs n zao tɩ ned fãa nin ne. Tɩ lebg fo neb sẽn na n kẽnd tɩ pa lebd beene t'a saba rebe tɩ fo tar ne a koosg n tar ne a koosgo, hal tɩ a wa ki tɩ fo zĩnd ket n pa namsda tɩ ket n lebd ne f tʋʋm taoore. Yẽ saba la tõnd dat n bao n bãnga võore la tɩ sokd ned get ned na n maana wãna tɩ ned fãa sẽn kelga bɩ a rɩk yam kaane tɩ sõnga soaba. Non, a võora yaa, a võora yaa. A võora tõnd n kelg yãmb taoor wilgame tɩ yaa b rãmb yaa b ligd la b baoodo. Mam yeelame. Sã yaa ne tõnd n kelg yãmb sõma yaa b rãmb yaa b ligd yella. Mam yeelame yaa mam pak m kɛtgã yaa, mam pak m kɛsgã, mam na n zãm zaka. Ouais, mam kʋ nebã, kʋ nebã n zã fo zaka. Mam ka pak n na n kʋ neb wɛ. Yaa rɩɩb la m koosd wɛ. Rɩɩbo. Yaa rɩɩb wɛ. Mui. Neda a ye an gom mui goam. Yẽ wa na sẽn wa tɩ yũuda bala sã mikame t'a taam m nengẽ a kell n lʋɩ yãbda. Mam tõeme n boola nebã tɩ b wa rɩka n kuili tɩ a lʋɩɩme yãbda. La a sãn tõog n taam bala n dɩka nugã n dɩ kɛoogã n yãk bũmb ye tar t'a bala m koosda ne. Baa tik raoogã a sãn ladem n wa t'a n tik koɛsga bala. Mam menga ka yẽ waoongã meng wɛ. A sãn wa mam yẽsã bala m yẽsa ne m kõtaoor n baood n ligdi. Koam n be sakã pʋgẽ tɩ fo menga ne koambã sẽn kẽnda, yãmb saka tara kom-biibã, fo sũurã noomame. Yell sã n wa yaa yell noog, fo tẽedame tɩ bãmb n na n welge, yaa yell wẽngã bãmb n na n welge. Fo wat n neem tɩ saka sẽn wẽ lip lap n gilga bɩ tɩrg meng ka lebe be n tõe n tũ. Tõnd ka gom kom tɩ res goamo, yãmb sã n na n kẽ tẽng ka yaa na n ges wa sɛg tɩ yaa dãmbã pʋsa yaa kɛsg woo kɛsg n koos kɩra-kɩra tɩ neb koaasdã n zãad zagse yaa kɛsg wãna. La fo zaka t'a saka. Yãmb sã n sis pãnda yaa yãmb yeelame tɩ b rãmbã wãb neb la non, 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 non. Yãmb koɛɛ sẽn na n baase monsieur Kazadi sẽn kẽed ned koe zugã tɩ d ket n tẽed yã, tõnd sʋkame n ges ned sẽn na n dɩt rɩɩbã woto tɩ pa nafdã, rãamã woto yũuda t'a yõoda bugum bala n dɛbda. Tɩ yaool yaa yãmb n koosd ne a sab sã n wa y koosda ne bɩ ka koosde. Soab sã n wa yaa mam sẽn na n bas koɛɛbã la sãn mikame tɩ mam da goma ka tõaga tẽngre bab sã n ta n wa n yiis ne ãmb-yɛlɛɛsẽ t'a a tõog n kẽna toor bala n ta wẽn n yãk rɩɩbã t'a ratame mam pa na n gɩtga tɩ yaa rɩ-kãngã la rɩ-kãngã maan poorã pʋsẽ yaa woto ye mam pa na n soaka wa bao problème n kõ m meng ye a waa mam nengẽ n dat n manega yelle mam tõe n manega yella mam manegda yella mam pa tõe n moog nedã n lebg n maan m mengã mo-dɛlle n diga t'a loog tɩ yaa rãam n dat n koɛ mam pa tõe n yel yẽ soab ye mam tɛka bala sẽn ta bala m kõtlem wala mam goama la woto. Monsieur Tahirou. Bon, sã n yaa ne mam tagsgo tɩ ned sã n wa rɩl baa fo lalg n dig la kɛsg yetã na n koosa rãam wa kiro-kiro wa bɩ fo reng n yeela ayo sã n yaa yẽ wã la fo na n koose ad sãamda kõmba sãamda neba ra koos yã wã mam zak noore a pa tũ more a pa tũ mog-pɛɛre pa rɩɩb sẽn na n dɩ maneg ãdem-biig ye la nebã fãa naag taab n yɩ nimbãan-zoatba tɩ yãmb sã n wa yaa baa yãmb biiga yaa liuud sẽn wõn taab n tũud taaba t'a tũuda tũud n taase tɩ tũud n taasã yũud rãam tɩ yaa aya mam tũudb la m pa yũud rãam ayo fo na wa fʋrg n gesame fʋrg n gesa fo na wa lʋya file wã pʋgẽ donc yaa nebã naag taaba tɩ b tus rãamã yella n zãag ne kõmba pa fo zak n bii bala n yũud dãam n pak foo ye pa fo sẽn dog bal n zãad f ye dũniyã fo ne sẽn yak meng sã n noom tɩ bi-tilg yɩ fo yaka zakẽ a naada yãmb fãa gill n zãada. La sẽn koosd b kioska yeelame ned sã n wa be tɩ bãmb ne tɩ bãmb sẽn da client sẽn da yaa to-to wa lebda poorẽ sã n wa wa n na n da b maan wãna. Bɩ b maan sugr wa rẽ la maam togr rẽ ka tɩ b la b maan sugr nimbãan zoeer yĩng wa fo tagsdame tɩ yẽ wã sẽn langd n wat n wa yaa ned bii we la sã n yaa mam dẽnna. B maan sugr ne bõe la b ra la b ra kõ wa a sẽn da segd n paam bala butel la yiib n yũ wã yaa t'a sã n pa paam ka n pa paam ka yaa n kẽng wẽn pa zoata neng n paam yaa a rãamã boogdame. Y barka m sãn-biisi sõsg na n tɩka kaane tɩ wakata taame tõnd sũur yaa noogo d na n tẽeg lame tɩ rũnã tõnd sẽn deega yaa monsieur Tahir Ouedraogo yaa monsieur Sori Alidou Kazadi ne bãmba tõnd goma rã toosa yelle kiro-kiro wa nebã sẽn boond to-to wã tõnd sʋkame n gese ned sẽn na n wa tɩ yãmb kiosk wã n daar rã kãensa ne yãmba tɩ yãmb wa ne n t'a sẽn yũuda tara tar bala n lebd poorẽ y na n kell n koosa ne bɩ pa na n koos ne Kazadi wilg tɩ bãmb koosda ne bala bãmb yaa ligda la b baooda monsieur Tahir n wilg ba tɩ ned fãa sõmbame n tags wooko bala me yaa rogda dɩl d sũur yaa noogo d na n pʋʋsa nebã yiibã barka pʋʋs yãmba kelgdbã barka la d kos tɩ ned fãa rɩk sẽn sõmbe rɩk sẽn tar yõodo tɩ d mim tɩ ninsaal fãa yaa to tɩɩm yaa wa monsieur Tahir sẽn yeel ka wa tõnd me wʋmame pa ned sẽn dog bala n zãada ye b tɩ sã n gãan tẽng tʋbs kol-kooro yaa f yãoogã zugu wẽnna kɩt tɩ d yɩ neb sẽn na n yɩ tẽeg tɩrg rãmba d vɩɩmã fãa pʋgẽ dɩl d pʋʋsa yãmba gɛtbã n pʋʋs n yãagb tõnd émission pʋgẽ zĩnimã sĩn-dãmb wã yĩn-daare tõnd lebd n paama tab sõs kãngã pʋga la ya ne koe zugã to.